bà chấm riệp xua bóng bóng bà chia cả sạc cò tặng ở khnề chấm bát mua bóng sầm nắng cứ chia bông phật lực phần này xã bạc cam đầm nam bản lái rồi bò cùng ruộng muối này ăn cá bản lái bị phục lô đại dương hà cát tha vườn vegetable center muốn đồng chiên tận đò cá bằng hai nhóm pi sạc cam một phep còn đôi chia đặc biệt được nông cá thuê chi cầm bóc nhóm sông bằng hai tại đò bông bóng tặng bà chia cả sạc cò tặng ở khnề ông pi របៀប នៃ ការ ជ្រើស រើស ទី តាំង ដែល ល្អ មួយ សម្រាប់ ធ្វើ ទ្រុង ជី កំប៉ុស ចំពោះ កន្លែង ទី តាំង ដែល ល្អ បំផុត សម្រាប់ ការ ធ្វើ ជី កំប៉ុស ទ្រុង ជី កំប៉ុស គោក របស់ យើង គឺ យើង គប្បី ជ្រើស រើស ទី តាំង ណា មួយ ដែល មាន ពន្លឺ ថ្ងៃ គ្រប់ គ្រាន់ ប៉ុន្តែ ទី តាំង នោះ គឺ ត្រូវ មាន ដើម ឈើ ឬ មួយ មាន ម្លប់ គ្រប់ គ្រាន់ ដើម្បី ធ្វើ ឲ្យ ទ្រុង ជី កំប៉ុស របស់ យើង នឹង គឺ មាន សំណើម មាន កម្ដៅ គ្រប់ គ្រាន់ បាទ ហើយ ទី 2 គឺ ទី តាំង ដែល ល្អ នោះ គឺ យើង ត្រូវ ជ្រើស រើស ទី តាំង ដែល មាន សភាព រាប ស្មើ បែប នេះ Now, by chief wing, the pay that young go from Nog and Porto, from Nog and Porto, by yearning, hold a mood trip the tea tang, I mean, can like tip. Bah, hay tip by tea tang, dial all some round for chicken pork, young trouser tea tang, I mean, dial a combine of pop tuck, you put hair, some noun, cumin, two nities of cannon pot, no cat for our chicken pork about yearning, cumin for set the puke poor. Bah, hay to much on crowd, tea boon, cur young trouser tea tang, her thrown chicken pork, no good, no plague. Na mui nei trong teh robos jeung dai chieh chngai bi phleu pantae nei kbae teh ba ti tang dai khnyom kompong angkoy ni keu chea ti tang sun banlai che lakana kruosa muoy dai mien tomhom 10 met kun ning 10 met ba dai nei khnong ni keu jeung mien dam banlai chraen mok mien doy chea popuok pti mien doy chea trakuon mien doy chea peing poh dai jeung keu aich meur khoei nei phnai khang nuh khana daem hai nei trong khang nuh keu jeung mien dam santaek បាទហើយនៅខាងក្រោយខ្ញុំនេះគឺមានដូចជាពពុះខ្ទឹមណាហើយយើងតកួនគឺយើងដាំឆ្លាស់គ្នាណាជាលក្ខណៈបច្ចេកទេសប៉ុន្តែមុននឹងឈានទៅដល់សកម្មភាពក៏ដូចជាការធ្វើទ្រុងជីកំប៉ុសការធ្វើជីកំប៉ុសគោកហ្នឹងគឺខ្ញុំសូមទាញចំណាប់អារម្មណ៍បងប្អូនជាកសិករទាំងឡាយឲ្យយល់ថាតើហេតុអ្វីបានជាយើងត្រូវធ្វើជីកំប៉ុសគោកហើយថាតើជីកំប៉ុសគោកហ្នឹងវាមានអត្ថប្រយោជន៍ដូចម្តេចខ្លះនៅក្នុង ការដាំដុះក៏ដូចជាការធ្វើស្រែចម្ការរបស់បងប្អូនជាកសិករបាទពិតណាស់ជីកំប៉ុសគោកមានអត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងច្រើនជួយធ្វើឲ្យបរិស្ថានជុំវិញផ្ទះរបស់យើងហ្នឹងគឺមានភាពស្រស់បំព្រងបាទហើយទី2វាជួយកាត់បន្ថយការចំណាយទៅលើការទិញជីគីមីបាទទី3ការប្រើប្រាស់ជីកំប៉ុសវាជួយឲ្យរចនាសម្ព័ន្ធរបស់ដីរបស់យើងហ្នឹងមានភាពប្រសើរឡើងវាជួយរក្សានៅសំណើមដីវាជួយឲ្យដីយើងធូរបាទហើយផលប្រយោជន៍ ដ៏ចម្បងបំផុតនោះគឺវាជួយបំបែកសារធាតុទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យទៅជាជីជាតិសម្រាប់រុក្ខជាតិហ្នឹងអាចស្រូបបានលឿនហើយងាយស្រួលបាទតទៅនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនប្រជាកសិករទាំងអស់គ្នាអំពីសម្ភារៈដែលយើងចាំបាច់ក្នុងការយកមកធ្វើទ្រុងជីកំប៉ុសគោករបស់យើង ដោយបងប្អូនជាកសិករយើងបានឃើញណានៅជុំវិញខ្ញុំនេះគឺសតតែជាវត្ថុធាតុដើមដែលយើងយកមកធ្វើជាជីកំប៉ុសគោកបោះយើងប៉ុន្តែវត្ថុធាតុដើមនេះគេហៅថាពពុះវត្ថុធាតុដើមពណ៌បៃតងណាធាតុដើមនៅខាងមុខនេះគឺជាវត្ថុធាតុដើមពណ៌ត្នោតបាទបាទវត្ថុធាតុដើមពណ៌ត្នោតទី1ដែលយើងយកមកផ្សំជាកំឡោកំប៉ុសរបស់យើងហ្នឹងធ្វើជាកំប៉ុសរបស់យើងហ្នឹងមាននេះបាទជាប្រភេទពុកចំបើង មួយទៀតដែរនៅខាងមុខខ្ញុំនេះគឺជាគេហៅថាពុកដងឬមួយពុកថ្នោតហើយនៅជំហៀងខាងស្ដាំដៃរបស់ខ្ញុំនេះគឺគេហៅថាអាចនាបាទចុងក្រោយគឺជាលិមុកជាលិមុកគោបាទជាលិមុកគោស្មូតដែលបានពុកផុយហើយណាបន្ទាប់ពីយើងមានវត្ថុធាតុដើមគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងស្ទាប់ទី1ដែលយើងគួរតែដាក់ហ្នឹងគឺយើងគួរតែដាក់ប្រភេទពពុះវត្ថុធាតុដើមពណ៌ត្នោតយើងគួរតែជ្រើសរើសក្នុងការដាក់ ស្ទាប់ទី1នៃវត្ថុធាតុដើមពណ៌ត្នោតហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រភេតពពុះពុកចំបើងមុនដំបូងដើម្បីធ្វើជាស្ទាប់ទី1ណាបាទហើយសូមជម្រាបផងដែរនៅពេលដែលយើងធ្វើការកោវត្ថុធាតុដើមពណ៌ត្នោតក្តីពណ៌បៃតងក្តីគឺយើងគ្រាន់តែតម្រៀបវាបែបនេះគឺហាមតែខាតយើងមិនចាំបាច់ធ្វើការសង្កត់វាឲ្យណែនបែបនេះទេយើងគ្រាន់តែតម្រៀបវាជាស្ទាប់ទៅ
thịt đàm mò bày tỏ những ai viên đã viên tầng mù trên cổ bán phần tái và giờ đó dùng cua tài phương càng trăm viên đầm bầy ở vì mọt phù ấy để nhóm dây bị thẳng đàm chứ dương trăng ơn ngập bóng bao dương chạp cách chạp bàn bà chứ dương cua tài phương càng cạm trăm viên dương lạc nặng tội tội nhóm. Bạn tốt đi dương ban ở riêng nơi vật thụ thịt đàm bò thân áo ban gầm rớt đi mặt tật là tại vì tật hái cứ dương chạp đàm cả riêng nơi vật thụ thịt đàm bò bày tỏ bò nhán ở bàn dạng hỏi nha và tất cả là vì lờ và thổ thiện đàm bò thân áo và tốt bì dương bàn cô gồm nô và thổ thiện đàm bò thân áo nơi hàng cọng bàn gồm phục bì tất hơi hay dương bàn thay và thổ thiện đàm bò bài tón gồm phục một tất cả là tiết cứ dương điệp truyền trắng và tốt máu cứ dương trăm máy trời ca sáu tất sáu tất từ lờ gồm nô gồm phô hợp bò dưới nó cứ dương phơ vía đau trong bài giặt một phút miền đây tha chi viên nhưng thưa ca sau chi cùng đó cùng po là bao dương là hốt đó sao chụp về nó cứ dương sao miền là mồm nó trung bao dương nó cứ trong lệch bằng hai chỉ môn cứ trung bao dương nó cứ dương miền bằng đầu thành chết pi mét hay từng bao dương nó cứ một mai còn lại hay dương cô với bạn cùng po một mai thì tập bài này hay dương thằng kẹt khơi này cầu trường trong toàn nó cứ mình men chi và thổ thiệt qua bài toàn đây cứ chi đây một mồm tại hạt ấy mà chỉ dương trăm bệnh này sập trong sau dương prà đây một mồm đấy cứ à tận đây tại mùi cốt cứ dương cào như cốt nằm bay đã xa tận làm ở bàn là ó ba hay nơi khang mục nhóm đấy cứ chia bằng cù chờ mũi cứ dương ai prà bằng cù chờ bạn đi cập bán đứa mua cứ dương ai prà thì vô tiệm bò dương bò kiều nữa hay thì vô PVC nữa đau nơi trong gần đá gần nơi gần bò bò dương đấy cứ tìm mũi cứ bị ai chui vào dương ngay xuôi không cao bình nhất để lơ cũng lại độ bỏ chi cũng bỏ bỏ dường đấy dường ai đỏ vì đấy đỏ vì mỏ tiêm cũng lại chạy sai thay chỉ trong cái đó dường nơi tại pra đây sự toàn lơ này hai dường tới tại sau tập tới trăm hai sau tất cứ sau tất sao mình mòn thế hay to bị dường sao sao tập trong cái đó hai cứ dường ai pra đấy ai bỏ thằng bộ bỏ dường gặp bán đưa mua cái dường ai pra nơi thằng plastic bỏ so đấy bà tìm một chóp dương ban cầm nô cầm bò muối đại miền cầm bùa hồ mai bị tắc hay dương ban điệp chom vật thổ thiệt làm để muối để muối thật tam sợ toẹt muối trầm trời phần tái dương ai pra cầm bò đại dương điệp chom đi hỏi bán chỉ lọc pi để dạ pi tại buôn sạp đá cày màu rứ ai chẳng dùng hết pi khai gần là phần tái xôm bong bò bị chia cả sợi còn là cầm phơi để khăn cầm lồng phơi đại dương rung chom ở cầm bò dương ai pra bán dương ai thưa chi diêm thưa ca prai tận lọp nơi cầm đồ cầm phong bò dưới nước ở bàn tiền toát chờ lọp đi mùi sạp đá tới bảy sạp đá mà đòn bà xong bỏ cùn